Maia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Tatalo mo le Agaga Paia. Le Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, e fesoasoani mai e tusa ma lo matou vaivai faaleagaga. Faatumuina o matou loto i le tumu atoatoa o lau afio, ina ia matou iloa ona tapuai atu i lau afio i le agaga ma le faamaoni lava. Agaga Paia e, afio maia, aua ua matou valaau ma ole atu e ala i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso. Kolose i lona mataupu muamua, a o le fuaiupu e 15, seia fagata mai i le fuaiupu e 20. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a le Atua ou te faitauina. O ia o le faatusa o le Atua e le vaaia, o le ulumatua o mea uma lava ua faia, auā na faia e ia o mea uma lava, o mea i le lagi ma mea i le lalolagi, o mea o vaaia ma mea e le o vaaia, o nofoalii ma alii ma alii sili, ma faipule na faia e ia mea uma lava, na faia foi mo ia. O ia foi o le uluai o mea uma lava, o lo o faatumauina foi mea uma lava ia te ia. O ia o le ulu o le tino, o le Ekalesia lea. O le amataga foi o ia, o le ulumatua o e ua oti, ina ia fai o ia ma faasilisili i mea uma lava. Auā ua finagalo le Atua ia mau i totonu ia te ia le tumu atoatoa, ina ia faaleleia e ia o mea uma lava ma ia, ina ia lelei le toto o lona satauro, o mea i le lalolagi atoa ma mea o i le lagi. Faamanuia mai le Atua i le faitauina ma lo tatou faalogologo i nisi o upu mai Lana Afioga Paia, ma ia tumau atu e faavavau ia te ia o lona lava viiga. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Filifilia se vaega o le fuaiupu e 15, 16, 18 ma le fuaiupu e 20 e fai ma matua o mafaufauga faaleagaga o lenei afiafi. Toe faitauina e faapea: O ia o le faatusa o le Atua e le vaaia, na faia e ia mea uma lava, na faia foi mo ia. O le amataga foi o ia o le ulumatua o e ua oti, ina ia faaleleia e ia o mea uma lava ma ia, ina ia lelei le toto o lona satauro, o mea o i le lalolagi ma mea o i le lagi. A o le auau o mafaufauga faaleagaga tusa ma le faitauga o lenei afiafi, fatu o le foafoaga aoao, faaao o se foafoaga fou. Fatu o le foafoaga aoao, faaao o se foafoaga fou. O le tusi i le Ekalesia i Kolose, e tumu i apoapoaiga, o le faafetai ma le faailoa atu e le Aposetolo o Paulo o lona popolega i le tausiga o le faatuatua o le Ekalesia. E faalogo Paulo i le tala fiafia i le faatuatua o le au kerisiano i Kolose iā Iesu Keriso. Faagaeetia ai o ia i le loto faafetai ma le aunoa ai lona tatalo ma apoapoai atu i le au uso kerisiano i Kolose. Ua iā i latou le Atua, e faatasi ma i latou i taimi uma ma latou filifiliga uma, e ao ai ina latou savavali e tusa ma le finagalo o le Alii. Peitai ua vaavaalua le tala fiafia ma le tala manaia o le gasologa lelei o le talalelei i Kolose, ma le tala o faafitauli ua tulai mai i le Ekalesia. Aua e tumu Kolose i tagata eseese, e tofu foi nei tagata ma lona talitonuga. E eseese o latou lagona ma faamoemoe o le talalelei, ma ua avea ia eseesega ma mafuaaga ua le mautonu ai tagata ma tutupu ai faafitauli i le Ekalesia, aemaise lava le mataupu e uiga i le silisili ese o Iesu Keriso mai mea uma o le foafoaga po o mea uma na faia. E atagia ai le manatu faamamafaina o lenei aso, fatu o le foafoaga aoao, faaao o se foafoaga fou. O le vaitau o Paulo ma totonu o Kolose, o lo o i ai tagata ua fai mai e le lava le maliu ma le toetu o Keriso. Latou te teena le itu tagata o Iesu, aemaise o lona tulaga tutusa ma le Atua. O lo latou teena lava lea o le sootaga o Iesu ma le foafoaga, aemaise ai o lona sootaga ma le Atua pule aoao. O le faitauga la o lenei afiafi ma lenei aso, ua tatou faitau ai ma faalogo i le tulaga ese ma le matagofie o molimau o Paulo faatatau i le silisili ese o Keriso. Ua faaaogaina ai e Paulo ni upu malolosi ma se gagana tuusao e apoapoai atu ai i Kolose i lo latou feagai ai ma nei aoaoga sese. I le amataga o le faitauga o lenei afiafi, o lo o toe faamanatu atu ai e Paulo iā Kolose se tasi o mau tuufaasolo o le talafaasolopito o le faatuatuaga kerisiano, o le Atua e le vaaia lava o Ia. E leai lava se tasi ua vaai i le Atua. Pei ona molimau i le Evagelia a Ioane, e le i vaaia lava le Atua e se tasi. O le alo e toatasi o lo o i le fatafata o le Tama, o Ia ua na faailoa mai o Ia. Le alo lea e toatasi o lo o tautala ai Paulo, o Ia o le faatusa o le Atua e le vaaia. E fetalai atu foi Iesu iā Filipo ina ua ia fai atu, Le Alii e, faailoa mai le Tama ia te i matou. Tali Iesu, O le ua vaai mai ia te au, ua vaai o ia i le Tama. O au o i totonu o le Tama, o le Tama foi o i totonu ia te au. O le manatu o Paulo, o Iesu Keriso o le sui vaaia o le Atua e le vaaia. O Ia lava e tulaga tutusa ma le Atua. O Ia na faia o mea uma lava. Le manatu lea o Paulo o lo o faatomua ai le Evagelia a Ioane, o Ia lava sa i le Atua i le amataga, na Ia faia mea uma lava, e leai foi se mea e tasi na faia e le i faia e Ia. O lona uiga, o Iesu lava na i ai i le foafoaina o le foafoaga talu le amataga. O mea uma foi o i le lalolagi ma mea o i le lagi, mea o vaaia ma mea e le o vaaia, e aofia ai mo tatou tagata. O galuega mamana lava ia a lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le gata na faia e Ia o mea uma, ae o mea uma foi na faia, na faia lava mo le faamoemoe silisili o le Atua e ala iā Iesu Keriso. A o ia foi mea uma na faia e Ia, fai mai e faatumauina ia te Ia. O lona uiga, o le silisili ese o Keriso e ogatotonu i mea uma. O Ia lava o le fatu o le foafoaga, ae sili ai, o lo o i Ona aao alofa ma le saogalemu mea uma o le foafoaga e aofia ai ma lo tatou ola faatauvaa. Ma le toe apoapoaiga a Paulo i le faitauga o lenei afiafi, o Iesu o le tino, o le ulu o le tino, o le Ekalesia lea. O lo o manino lava ma malamalama o le tino o Keriso i le lalolagi o lana Ekalesia. O le Ekalesia o lona uiga o e ua valaauina. O le faapotopotoga o e ua talia lana afioga ma ua avea i latou ma soo o Iesu Keriso, ma ua fiafia e aoaoina ma faalogo i mataupu e uiga i le talalelei ia te ia. O i latou lava ia ua faatuatua ma talitonu ia te ia. E avea lea o Iesu ma ulu o le Ekalesia. O le avea lava lea o le Ekalesia ma mea faigaluega po o le tino o Keriso na te faailoa atu o ia i le lalolagi ma folafola atu le talalelei i tagata. A o ia o le ulu o lea tino na te puipuia ma taitaiina ma faatonutonu faatinoga uma e tatau ai ma lana Ekalesia, ina ia tupu ma ola faatuatua o tagata o le lalolagi, ma ia faaleleia e ia o mea uma, mea uma lava ma ia, ina ia lelei le toto o lona satauro o mea i le lalolagi ma mea o i le lagi. O le toe finauga a Paulo lea ua ia faapea atu ai, Silisili ese o Keriso e ogatotonu i mea uma. O le taunuuga, o le taunuu, o le taualuga e tasi lava. Ua lava ma atoatoa ona fai. O le faailoga o le alofa mutimutivale o le Atua i le lalolagi uma. O le maliu ma le toetu o Keriso e tasi ma atoatoa. O le auala na saunia e le Atua ina ia toe lelei mea uma o lana foafoaga ma lana Ekalesia le foafoaga fou e pele ia te ia. Samoa e, ma le faafofoga tapuai a le Ekalesia i lenei afiafi. Ua amata foi lenei tausaga fou ma le feliutauina o lo tatou ola talitonu ma le faatuatua i lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le a tofotofoina foi lo tatou faatuatuaga i le fetuleni mai o aoaoga fou ma mafaufauga eseese ma tosina atu i ai lo tatou ola tapuai. O foliga ai ua le faamalieina lou ola saili i le Atua moni e toatasi. O lea ua apoapoai mai Paulo mo Kolose, ae o se toe faamanatu foi lea mo i tatou uma, ina ia taulai la tatou vaai totoa ma le manino ma tutumau iā Iesu. O ia na faailoa mai le tumu atoatoa ma le pule aoao a le Atua, e ala i lona mafatia ma le ootia alofa i ona puapuaga, aemaise o lona manumalo mai le tuugamau avanoa. O ia lava o le fatu o le foafoaga aoao ma le faaao o le foafoaga fou. E avea pea le mana o lona Agaga Paia, faamatala pea mo i tatou le uiga loloto o ana lava Afioga Paia. Amene. A tatou pese ma vii i le Atua i lona viiga e lua, lua le viiga o le Atua, tatou te pese ai. Glory. a tatou talosaga, tatalo le faafetai ma le faatoesega. Momoli nisi o tatou manao i le Atua ma le tatalo faamanuia. Se i o tatou tatalo. Le Atua Tolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Tolu lava ou persona matou te tautau ai i lou paia ma lou mamalu silisili ese. Ae tasi lava lau afio o le Atua pule aoao e toatasi. O lau afio o le mataisau o le foafoaga aoao. O lau afio o le faapogai o le ola ma le taunuuga o lo matou ola. Ua matou oo atu i lau afio o lou atunuu ma lau ekalesia e ala i le tapuaiga i lenei afiafi. Se i faailoa atu i lau afio lo matou agaga faafetai, ona ua faaiuina foi lenei aso i lo matou feagai ai ma valaauina ma tofiga eseese. Tainane lo matou soifua atiae ma le ola auauna aua Samoa, lau ekalesia, faapea nuu ma aiga. Matou te talitonu, sa le asa foi lenei aso ma ni ona faafati atamai ma ni faafitauli. A o lau valaau paia foi e ala i le maliu ma le oti. Peitai e le mafai e ia mea ona aveesea lou alofa faavavau ma lou agalelei faamaoni i o matou tagata. Faafetai i lau talalelei ma lona sao taua ma le aoga ma le iloga i lo matou soifua ma le ola faakerisiano. Ina ua avea ai lau Tusi Paia matou te faalogo i ai ma aoaoina atili ai i matou i lou lava finagalo alofa. Faafetai i lou Agaga Paia o lo o tautoaluaina pea lo matou ola i aso uma ma taimi uma, aemaise o lona papai mai o se faamalosiau ma le faamafanafanaga i o matou ituaso faigata ma puapuaga. Sili lo matou agaga faafetai i lau afio, ona o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Ia tumau atu lava e faavavau i lau afio le viiga, le faamanu ma le faanetaga. Le Atua amiotonu e, o lau afio o le Faamasino Sili ma le Faamasino amiotonu, le faavae ma le ao o lau Ekalesia. Ua matou faatoese atu i lau afio, ona o lo matou loto masalosalo ma le femoumouai i lau afio ma le tautuaina o lau talalelei. Ua le faamaoni lo matou faatuatua, ona o lo matou popole ma atuatuvale i le faatinoga o matou valaauina. Aua ua manatu ma faalagolago i lo matou lava malosi, iloa ma le atamai, ua tupu tele faalavelave ma le ola soona fai, ona ua vaivai lo matou ola mafuta atu i lau afio i le tatalo, ina ia mafutaina i matou e le mana o lou Agaga Paia. Ia avea le toto o le Satauro o Keriso ma ala, faaleleia ai e ia mea uma lava, ma ia faatasi ai ma o matou tagata agasala. Lo matou Atua talimana oe, o lau afio lava e malie ai o matou manao i mea lelei uma. Ua matou ole atu ina ia taitaiina ma laveaiina le folauga a Samoa ma lau Ekalesia i lenei tausaga e 2025. Ia i ai au faamanuiaga i taitai o Samoa, taitai faale-Malo, taitai o nuu ma aiga, aemaise o taitai o lau Ekalesia Kerisiano, seia oo lava i alo ma fanau. Faamanuia i nai o matou matua tausi, o tamā ma tinā matutua, o nisi ua vaavaalua e ma'i tumau o le ola ma so o se gasegase o latou soifua matua. Ia lagomaluina pea e ou aao faamalolo o latou tiga, ma papai atu lau faamalologa iā i latou i so o se ala, o ofoina atu ai le fesoasoani. Faamanuia i le auaunaga a le TV EFKS. O le mea faigaluega a lau Ekalesia e faaoo atu ai lau talalelei ia i latou o fia maua ma faalogologo i le tala o lou alofa tunoa. Ia agalelei mai i le malologa a Samoa ma lau Ekalesia i lenei po. Tausi i ou aao alofa ma aao agalelei, e moe filemu ai lou atunuu ma lau Ekalesia, ma alafai mai le aso fou i le malosi fou o te faafouina pea, aua le feagai ai o le tagata ma lona valaauina ma ana feau ma ana galuega. O nisi ia o a matou tatalo. Tele pea mea e matou te tatalo le leoa atu ai i lau afio, le Alii e, aua, aua lava, aua lava ne i faia o matou loto, a ia faia pea o lou lava finagalo. E ala lava iā Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, o la matou tatalo. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese ma le alofa mutimutivale o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga faavavau mo lou lava Agaga Paia, ia tumau mai lea i luga o Samoa aoao, luga o lau Ekalesia Kerisiano i so o se tafa o le lalolagi, ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi atoa amata atu nei, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.